Langpher constituency pen kevang betai pholo laso rat aphan kedeng karcho, mane APHLC pen Congress pen che-o pen BJP along kedeng karcho. Laso asai angdeng pini pen betai pholo keklemtang. E pini Karbi Anglong rat atum chinilo je hokpet rat aphan keklempi a political party ke lake Team Karbi Anglong BJP a party atumsi rat aphan hokpet asai angdeng keklem. Hemprek puno, autonomous state puno otthip, adui ahoi puno otthip, kachingthur asai angdeng puno isi isi pen rat atum kechun theklonglo, lapen anparta me ya kejoi pen kipi kapejir a scheme an, Orunodoi scheme puno, lapen PMAY ahem puno, Ayushman Bharat card puno, ration card puno, lahai ke-ongdung a beneficiaries atum kelong. Laso theklongsi monit atum BJP a party atum ke bang aphan laso keplak avepin pu chinisi alangtum tame halahai a party pen che-o pensi BJP a party along cheparo. Lapen ko-an ma rat aphan kethan tap APHLC Congress atum, alangtum amethang jongjung political ale kelongji aphan, rat aphan alangtum hokhepin alam kethan kapachobai asai angdeng an ke pini Karbi Anglong rat atum chinisi pini along tina constituency tame APHLC lapen Congress pen che-osi BJP a party along nangchepok tolo. Pini dak Jilangso tame Langpher constituency along pangrumpet pen don 400 sose, APHLC don 300 sose, lapen ke Congress pen don 100 ra don 50 sose abangphu bangphi atum pini Congress lapen APHLC pen che-o pensi pini BJP a party along nangchepok. Sir, tate non la APHLC lapen Congress choklo. Central Committee, District Committee, lahai atum sita chepok, nangtum theklong pon social media along ke. Je di arnisi hetsi bang 4000 sose armu Congress detlo lake. District Congress Office Bearer, General Secretary Mohon Teron pen chenglok, General Secretary Jameson Ronghang pen chenglok, Ratu Teron pen chenglok, dunmaiphu, lapen Samson Ingti dunmaiphu, lapen Dorsing Senar Secretary, lahai pangrumpet pen bang 4000 sose a workers chevanlo, voters chevanlo, lapen ke leaders atum ke District Congress along kedo bang 14 atum ke alangtum che-o pensi BJP a party along nangchepok dolo. APHLC tame Central Committee lapen alangtum Constituency Committee along kedo a leaders atum an ke arnivang si nangtum ke join theklongji atum ya ta Central Committee lapen ke alangtum la District Committee, Constituency Committee along kedo a leaders atum ansi atum tame pu Upilangso baida along Amreng constituency bitai throksi lo dak ke kejoin, APHLC detsi bang 315 lapen Congress dolang. Lasi dak tame lasonsi nangchepok. Sir, nangte la memorandum mama tu? Lasi la memorandum ke neli officer dolo dak, council state officer do, lasi dak rim detlo, lasi a booklet tiarlo nana mane neli kedam an. Lasosi a booklet doji. Mane kerap kachohang, mane ke scheme tovar pen chenglok, community hall pen chenglok, waiting shed pen chenglok, lahai nangkehang an tame dak scheme dak tok. Pini mass joining lo sir, rong ko-an atumsi don sama te? Dak rong ko-an pu neli chinine ta dak ke Jilangso area. Ladak a polling station ke pho, pho pangrumpet pensi dak bang 400 sose, adon 400 sose abangphu atum dak pini APHLC Congress pen che-osi BJP along nangchepok. Sir, la Tapat along adui ohai aputhak ko-ansi pathang ponlo sir? Pada ke ansi song 12 organization atum Chief Minister aphan nangpachetong nangji pusi neli pachetong damlo. 1951 pada itum abangke notified boundary do. Hala 1951 notified boundary ateng pensi Block 1, Block 2 along leke Tapat area ke bang aphan kipiji alam ke ave. Athe give and take ke hula pu Guwahati lapen ke BTR area, hala Bongaigaon apar area aphansi give and take. Hapu ke aphrang pada notified boundary ave pensi ladak ahin pen chekroi-etlo lapen hadak ke jut-etlo. Lapen Karbi Anglong ke laso alam ave pusi paida class pen Chief Minister pen tangdak pon. Sir, nangte la Nijut Moila pu. Matric pass det pen pulote latum aphan ke achiklo vang 1000 lo. Lapen ke higher secondary pass det pulote latum aphan ke 2500 lo pon po, lake achiklo vang lo pulote. Lake arloso atum aphan. Ajahak Kongmarli atum kephu pon ke, itum abang ke pudunde pon ta dosa. Halatum, alangtum jongsi pilo pulote, alangtum amen piponlo pulote lalo. Lapen ke BPL family atum si. Kopine avarsai dolang ma sir, puthot long pon. Longthuji avarsai do latum jongsi pilaplo. Ma aphan tong chingki nangpon ne. Lake principal aphan chingki long chok.